Bueno, después... She never knew how much that muddy water did to me. But I learned how to swim and I learned who it was. A lot about living and a little about love. With the fire through the windows in my old Chevy, I was willing, but she wasn't ready. So I settled for a burger and a grape snow cone. Dropped her off early, but I didn't go home. Down by the river on a Friday night, near me the cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about a minute. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, we down 44 metres en 20 minuts i arribarem fins a dalt a l'Estangento. Aquest era el senyor Josep Llambric. Lo dicho el señor Josep Llambric. Vale, ja està. Ara ves a preguntar impressions. Dime algo per la tele. Estic acollonit. Los fills de Sant Cara aquí al costat. Josep, digue'm algo. Cap a on Cap allà. Com estarà esgarrifat? Com esteu? Molt esgarrifats. Josep, com esteu? Tenim molta por. Med jeans og lædergå på hat. Jeg har købt en pony, den hedder Macaroni. Jeg rider på den både dag og nat. Jeg er vild med dyret, skoledagen blev fyret. Vi red ind til byens bedste bar. Whisky, shoes til alle, piger der kan knalde. Mig i country boogie er klar.
Sí, molt bé, bona d'Ebre. Felicitats. I seguim. Això, seguiu aplaudint, home. Aquí tenim Tarragona en pes en aquest campionat d'Espanya.
something sweet.